Hnub no ces rov qab ua me nyuam yaus zaum kov av dua lauj. Zaum no ces ua xwb, kov av ib hnub ib hnub. Rov qab cog yaas na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, yaas pha las rov qab muaj nqis tuaj thiab. Ces sawv daws rov qab cog yaas zom zaws tuaj lauj xyoo no na. Tus twg muaj teb nyob ze kev tsheb lossis xwb dua tej ntawd lawm ces sawv daws kav tsij cog thiab na. Tsij cog yaas thiab na. Cog lwm hnub leej twg tsis muaj yub los tuaj sawv daws sib pab cog na. Kuv ua saib puas seem me ntsis thiab, yuav ua kom tau li 1000 tawm tsob. Es kuv cog li pas mas 300 400 tej ntawd, ces saib puas seem li 500 600 tej ntawd. Leej twg yuav los kuj ho muab pas rau es kwv tij phooj ywg sawv daws ho cog thiab, es ho tau cia ntxiv tej tsob ho tuag thiab na. Ib tsoom phooj ywg, txoj kev khwv mas khwv tshaj plaws li, txoj kev ua yaas no tsis yog dog dig lawm. Koj ua tau rau hauv lawm koj tsis nthuav tiag los yuav yaas yuav tuag tag. Koj yuav nthuav los yog yuav lub dag zog thiab yog nyiaj txiag xwb lawm tsoom phooj ywg sawv daws lawm. Lub ua yaas no na, koj yeej txom nyem li 6 7 xyoo, 7 8 xyoo ntawd mas koj thiaj li yuav tau phom thiab. Kuj yog ib qho khwv kawg thiab ib tsoom phooj ywg. Tab sis yog thaum koj tau hlais lawm no ces kuj pom nyiaj lawm thiab os. Thaum koj tau hlais lawm na, ces yav thaum uas nws loj lawm ces nws kuj ho tsis tshua fab rau yus lawm thiab na. Cov teb los tsis tshua fab lawm thiab. Nws cov ntoo loj ces ntxoov rau ces nws tsis tshua fab rau yus lawm na. Ib xyoos ntawd koj luaj ib zaug tej xwb los yeej tau lawm os. Ho koj nkees luaj los ib ob xyoos koj mam luaj ib zaug los yeej tau. Raws li yus cov tub nkeeg no na. Tab sis ib tsoom phooj ywg, hais txog yaas no mas, yog peb muab ua dub dub dhau lawm no los nws kuj ua rau yus qhov av ntawd nws tsis noo thiab os. Ces ua rau qhuav qhuav thiab los nag rau los nws kuj tsaug tsaug cov av, ces yog teb ntxhab ces nws kuj kuav kuav thiab na. Kuv li kuv tsis tshua luaj heev thiab. Yog thaum yus hlais lawm, cia fab tsawv li ntawd muaj nroj tej ntawd rau thiab, es kom nws cov av noo thiab na, cov av noo thiab, ces kom cov nroj ntau koj mam luaj rau ces cov nplooj ua chiv mus rau koj cov yaas thiab no, ces kuv yeej tsis tshua luaj thiab. Qhov no mas thib txhij li rau ntawm uas yus cov neeg tub nkeeg no. Luag tej neeg nquag mas luag yuav tsis hais li no. Luag hais tias luaj kom teb dob dus xwb os, thiaj li tsis ntshai nyuag kab nyuag ub nyuag no no na. Yus ces yus nkees thiab ces yus muab qhov no yeb, ces thiaj tsis tshua tau luaj na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib txhia lawv tseem cog nyuag ub nyuag no rau es kom noo, cog nyom cog ub cog no rau kom noo. Yog teb qhuav dhau lawm, nws ua av tsis tseem av xwb ces los nag ces dej kuav kuav lawm. Muab os, mas ntev hno na, ntev hno ntag. นั่นน่ะ ก็ได้อาทิตย์ปลายที่นั่นน่ะ อาทิตย์ปลาย ก็เริ่มออกเลยเด้หั่นน่ะ Kuv cov kabได้จักมื้อหรอ Txhob ob thwb xom xom. Yam nws pab nyiaj nyawg vas, pab dim หนักสุดแหละอันนี้น่ะ ประมาณเกือบจะเป็น 5 โล เกือบจะ 5 โล โอ้ Khwb ua tsis peb pem phub tus hais os. Ces nws daws hub. ຈຳເປັນແລ້ວ. ຊື້ໄດ້ໂຕໃຫຍ່ແລ້ວນະ ໃຫ້ນ້ອງຊາຍໄປຊື້. ເຂົາເຈົ້າຊື້ແພງຫັ້ນ ໄປຊື້ແທ້ບໍ່ຮອດ ເນາະ. Hnab no lawv hais tias loj heev no lawv hais. Loj heev, hnyav ປະມານ li 5 los. Tab sis loj no mas cov ntoo cov cag mas nws tau ອາຫານ dua, cov ntoo nws loj zoo dua. Cov loj no yim huab zoo tab sis mas hnyav rau yus ev mus pem tej teb na, yog teb deb mas yuav nyuaj siab thiab na. Tab sis teb ze thiab ces maj mam ev. ຢາກອອກຫຼາຍບໍ່? ສອງມື້ບໍ່ເຕັມຖ້ວຍ ເບິ່ງຂອງເຈົ້າ ມື້ໜຶ່ງເຂົາວ່າລົ້ນຖ້ວຍ. ໂອ້ ມື້ໜຶ່ງດຽວນີ້ບໍ່ຢາກອອກແລ້ວ ຂ້ອຍໃສ່ຢາມື້ທຳອິດເທອອກຫຼາຍໂອ້. ເຈົ້າຈັກມື້ເຈົ້າ ໃສ່ໄດ້ ປາດໄດ້ສີ່ຫ້າມື້ແລ້ວ ມັນບໍ່ຢາກອອກແລ້ວ ມັນຢາງມັນຈືດ. ມັນຈາງໄປແລ້ວ ໝົດລິດມັນແລ້ວ. ເຮົາຈະເຮັດແນວໃດຊັ້ນນະ ໝົດລິດ? ໝົດລິດກໍປະມານ 15 ມື້ບໍ່ ອັນນີ້ກໍໃສ່ຕື່ມ ແຕ່ວ່າເຮົາຈະໄດ້ພັກໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ບໍ່ພັກມັນຢາງອອກຫຼາຍ ມັນເຫຼືອແຮງມັນໂພດ. ຈະໄດ້ພັກປະມານສີ່ຫ້າມື້. Tab sis xyoo no kuv xav tias kuv yuav ua txawv, txawv luag tej ua thiab. Lawv ua mas lawv xam rau hauv no ces kom nws loj luaj xub os, kom nws loj zog no li ib ob tshoom, ib tshoom nplooj tej ntawd xwb ces lawv cia li coj mus cog rau tom teb xwb no. Lawv coj mus cog rau tom teb ces kom nws loj zoo phan ces lawv mam phan tom teb xwb no na. Tab sis kuv ces tej zaum kuv yuav tsis ua li ntawd, rau qhov tias kuv sim ua ib vib thi tshiab. Ces kuv yuav ua li no, muab tso ua ke li no kom nws loj zog, ces kuv yuav muab tso kom nws nrug deb li ປະມານ li 20 tawm xas ti ntawd. Ces ua ib theem ib theem li uas yus, li peb cog yav tag los na. Tab sis yav tag los mas peb cog rau av, ces xub no kuv yuav muab tso ua npaub li no ces kuv yuav muab tso kom nrug deb li ntawd na. Nrug deb li ntawd ces kuv ho yuav cia kom nws loj zoo phan ces kuv phan. Phan tag ces thaum twg koj khawb tau qhov es koj yuav cog ntawd lawm ces koj mam li muab txiav ces kom nws hlav ces coj mus cog xwb na. Ua li ntawd los kuj zoo na, ho tsis li ntawd los koj muab txiav ua ke, ces koj txiav ua ntej kom nws twb hlav loj lawm ces koj mam li khawb tau qhov ces koj mam coj mus cog ces nws twb loj lawm ces zoo nkaus li yus tsis tshua tau nthua ntau xyoo na. Ib txhia mas lawv ua li ntawd na. Ces xyoo no tej zaum kuv yuav ua li ntawd thiab. Kuv yuav siv lub tswv yim li ntawd rau qhov tias yus tub nkeeg ua teb thiab na. Yog ua ntawd no ces yus tsis tau ua ntau xyoo no. Ho yog hais tias koj coj mus cog me me no rau tom teb es kom loj mam phan no ces yus laj laj ua na, yus laj laj nthua nroj, tau nthua ib xyoos mas thiaj zoo phan. Ces phan tag ntawd ces koj tseem tau muab txiav thiab. Thaum koj txiav tag ntawd nws mam li nthawv tuaj thiab no ces koj tseem ua pes tsawg xyoo thiaj li zoo hlais lawm. Ces yus niag neeg tub nkeeg ces yus lam ua raws qhov nqaij nqaij no na. Qhov no yog uas xyov puas tau muaj leej twg ua dua thiab, tab sis kuv xav tias kuv yuav sim ua li no saib zoo cas na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws uas cov sawv daws ho ua ua lawm los nim no saib sawv daws ua li cas puas zoo li cas thiab sawv daws xav tias kuv ua li no puas zoo thiab na. Yog tias ua li no ntxim yuav tsis zoo tsis tau noj no los sawv daws ho hais tuaj thiab, qhia vib thi tuaj rau peb sawv daws ua thiab na, tsoom sawv daws na.